ИбрахӀим Адхам бохуш хилла цхьа Делан гергара саг. Оцо боху, цхьана саге юьхь тӀехь гӀайгӀа гира шена, сингаттаме гира шена иза. Дукха чӀогӀа халчу хӀоьттина гира шена иза. Оцуьнга элира ша, ша цхьа кхо хаттар дийр дара хьоьга, оцу кхаа хаттаран жоп лур дарий ахь шена? Лур ду ша, элира цо. Хьалхара хаттар дира цо: أيجري في هذا الكون شيء لا يريده الله؟ ХӀокху дуьненан дахар чохь, хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Далла ца лууш долу хӀума цхьа а лелаш дуй аьлла хаьттира ИбрахӀим Адхамас оцу сагига. Дац, элира цо. Далла ца лууш дерг кху дуьнен чохь лелаш дац. ШолгӀа хаьттира цо: أينقص من أجلك لحظة كتبها الله لك في الحياة؟ Хьо дуьненан дахарехь Дала хьуна яздина хилла долуш долу, яздина хилла йолуш йолу хан бӀаьрганегӀар тухучу минотехь эшалур йолуш юй? Дала хьуна яздина хилла йолуш йолу, Дала хьуна яхка яздина хилла йолуш йолу хан бӀаьрганегӀар тухучу минотехь эшалур йолуш юй аьлла хаьттира цо цуьнга шолгӀа. Яц, элира цо шолгӀа жоп луш. КхозлагӀа элира цо: أينقص من رزقك شيء قدره الله؟ АллахӀ Дала хьуна яздина хилла долуш долу рицкъанах цхьа кӀеззиг а барам эшалур болуш буй? Бац, элира цо. Хьо стенна гӀайгӀане ву тӀаккха, элира ИбрахӀим Адхамас. Ахь стенна сагатдо? И кхо хӀума хьуна хууш хилча, оцу кхаа хӀуманна тӀехь хьан дог тешна хилча, Дала яздинарг доцург хьо дуьнен чохь хир доций хьуна хууш хилча, ахь стенна сагатдо? Хьо дуьнен чу Дала бахкийтина хилла болуш болу пайхамарша а, и Делан гергара нах вайна масаллина, вай хӀун лело деза, вай Далла тӀе болх биллар муха хила деза, вай рицкъ лахар муха хила деза, вай Ӏибадат дар муха хила деза, деррига а вайна масал хуьлуш, уьш забарна бахкийтина бац, я бегашна бахкийтина бац. Вайга цаьргара масал эций, цара лелийна хилла долуш долчу хӀуманах вайна урок хилийта, вайна хьехам хилийта бахкийтина бу уьш. ИбрахӀим-пайхамар дийцарна вай массарна а хууш ду-кх иза, шен хӀусамнана ХӀажар, хӀуьлла Палестина олучу меттера Макка, хӀинца КаӀбат лаьтташ хилла йолуш йолчу метте. Цу хенахь цхьаллиг цхьа хӀума ца хилла цигахь. ХӀинца вай махкахь ма мичча меттехь хьалайолуш беццара, тӀаккха стоьмаш далахь, кхидолу хӀума далахь, дуккха рицкъ ду. Оцу Маккахь бекъа лам боцург, тӀулган лам боцург цхьа хӀума дац. Оцу тӀулган лаьмнаш юккъе и шен хӀусамнана ХӀажари, шен кӀант марахь волуш волу, оцу ХӀажар марахь волуш волу шен кӀант ИсмаӀил ваха а вина, дӀавоьдуш хилла-кх, дӀа а вирзина, дӀавоьдуш хилла-кх, я хи а ца хилла, я хьалайолуш цхьаллиг цхьаъ стеналла хӀума а ца хилла, и шиъ цигахь дита-дитина дӀавоьдуш хилла-кх иза. ТӀаьхьуьйтуш и ХӀажар хилла. Шаьш шиъ кхузахь муха ду тӀаккха, кхузигахь тӀекхочехь саг а ма вац, кхузигахь ялта ма дац, рицкъ ма дац, хи ма дац кхузигахь. Шаьш шиъ хӀаллакьхир ма ду кхузигахь бохуш, тӀаьхьуьйтуш ХӀажар хилла, юхаверзаш ИбрахӀим-пайхамар ца хилла, Ӏалайхиссалам. ТӀаьхьара и кхин юха ца вирзича, хьан Дала боху хьоьга тхойшиъ кхузигахь дита аьлла-кх оцу ХӀажарс. Боху шега аьлла, юха ца верзаш ИбрахӀим-пайхамарс, Ӏалайхиссалам. Кхин цхьа дош ХӀажарс ца аьлла-кх цуьнга. Кхин ша кхузигахь ахь хӀунда дуьту я ма йита, цхьаллиг цхьа дош ца олуш, Дала бахахь, цхьаллиг цхьана хӀуманна шек яц аьлла, меллаша юха а ирзина, шен кӀантана ИсмаӀилна юххе вахийна-кх иза. Дала цу шинна рицкъ а латтийна, и шиъ кхалха ца дина. ТӀаккха вай, хӀинца вай заманна дӀадиллича, вай вешан хӀораммо шеца иза дуьстича, шен марахь долуш долу берий, шен хӀусамнаний, тӀекхочехь цхьаллиг цхьа хӀума а доцуш, эрна арий, тӀулган лаьмнаш юккъе охьадиллина и дӀаволалур варий, оццул Делах тешар хир дарий цуьнгахь? ХӀораммо шеца дуьстича хӀора ду-кх иза, цаьргахь хилла долуш долу Делах тешар. Веза сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. Вай лелош дерг Дала шен дуьхьа дойла. Баккъалла а АллахӀ Делах тешар лойла вайна. Баккъалла а АллахӀ Делера, дерриг а АллахӀ Делера дуй хаар лойла вайна. АллахӀ Делаца